selamat datang di vlog saya. Dan kali ini saya akan mau mengupdate stok mobil yang terbaru yang ada di Jatim Motor. Mobil apa saja kah itu? Yuk kita lihat. Oke, sekarang kita mulai dari depan dulu. Di depan di dalam showroom ini ada mobil apa aja? Kita lihat. Di sini ada Mazda 2015, lalu ada Yaris 2011 tipe S, lalu di sebelahnya ada Pajero Dakar 2013. Dan ini adalah Pajero Dakar 2013. Dia udah VGT, grill depannya udah pedang, alamatnya Tangerang, dan warnanya putih. Mobilnya cakep. Ini ex dokter ya. Oke, sekarang saya udah ada di dalam mobil ini dan bentuk kuncinya seperti ini. Kuncinya Pajero Dakar. Lalu kita coba nyalain mobilnya. Oke, kilometernya baru 65 ribuan ya. Dalamannya seperti ini. Udah berlapis dengan panel-panel wood di bagian tengah. Kayak unitnya seperti ini dan di atasnya ada MID-nya. Lalu sunroofnya ada di sini. Kita buka sunroof, kita geserinnya dulu. Kita buka sunroofnya. Dalamannya bersih, rapi. Mobilnya cakep. Dan di sini ada ruang penyimpanan untuk bagian tengah. Lalu ada di cakep mobilnya. Sekarang kita beralih ke mobil yang kedua. Yang ini adalah Yaris S Limited 2011. Bentuk kuncinya seperti ini. Dia udah smart entry ya. Kita langsung masuk ke dalam. Oke, sekarang saya udah ada di dalam mobil ini. Lalu kita coba langsung nyalain pakai start engine. Kita tinggal pencet tombolnya dan nyala mobilnya. Kita coba nyalain AC-nya. AC-nya juga masih dingin. Kita coba buka jendelanya. Semua fungsi power window juga masih berfungsi dengan baik. Dan ini mobil ini KM-nya baru 90 ribuan tahun 2011. Pasti cocok buat Anda. Sampingnya Yaris ini ada Mazda 2 2015. Ini udah Sky aktif, kita coba masuk ke dalam. Dan bentuk kuncinya juga seperti ini, udah smart entry juga. Yuk. Nah, Mazda ini dia udah pakai engine start bottom, jadi kita tinggal taruh kuncinya di sini atau dikantongin whatever. Lalu kita tinggal tekan tombol startnya di sini sambil injek rem. Dan mobilnya udah nyala. Bentuk steeringnya seperti ini. Kita coba buka jendelanya dulu. Dan tampilannya takometernya keren ya, seperti ini. Lalu di sini ada switch control buat tombol-tombol. Ini ada voice command, perintah suara langsung. Lalu di sini layarnya seperti ini, head unitnya di atas. Lalu bawahnya di sini untuk
pengaturan AC. Lalu dashboardnya di sini sporty sekali ya desainnya ya, di sini berwarna hitam, terus ada jahitan-jahitan warna merah. Lalu bahannya di sini juga dia soft touch ya di sini ya. Di sini juga lumayan lah hal ini. Lalu bentuk joknya seperti ini, masih orisinilnya berwarna hitam, lalu ada jahitan-jahitan atau motif warna merah. Desain joknya juga sporty, keren. Belakangnya juga sama seperti ini. Untuk dashboardnya, tuas transmisi bisa manual untuk menambah atau mengurangi gigi. Lalu di sini untuk kita kontrol ke layar monitor. Gerakinya pakai ini, seperti ini. Oke, lanjut, di sini ada Honda Accord 2015 VTL. Lalu kuncinya seperti ini. Kita coba masuk ke dalam. Sedan mewah ya. Aduh. Bentuk interiornya seperti ini. Door trim, dia udah pakai bahan yang lapis kulit. Lalu di sini ada panel-panel wood, udah pakai EcoSmart. Lalu di sini joknya juga udah lapis kulit semua. Di sini elektrik semua ya untuk pengaturan joknya. Lalu kita coba nyalain di sini pakai start button. KM-nya baru 50 ribuan. Dan head unitnya letaknya ada di tengah posisinya. Ada 2 head unit. Lalu di sini ada panel-panel wood nuansa kayu di bagian dashboard. Lalu di bagian sini juga, bagian tengah. Dan ini untuk pengaturan AC-nya. Wow, mobil mewah. Accord VTL 2015. Steering wheel-nya bentuknya seperti ini. Ini bahan ini ya, wood ya. Motifnya ya di sini dilapis dengan bahan kulit. Oke, AC-nya di sini dingin banget ya. Lalu saya di sini kalau naik mobil ini terasa naik kayak mobil itu ya, anggota dewan ya. Karena mobilnya sangat mewah sekali. Honda Accord VTL 2015. Harga kreditnya di kisaran 315, cashnya 325. Jika Anda tertarik, langsung aja ke Jati Motor. Lanjut, kita mau lihat mobil yang lain yang ada di luar. Yuk. Oke, untuk yang mobil di luar kita punya Honda Accord 2010 VTL automatic transmission. Kita coba lihat-lihat depannya ya. Oke, kalau yang 2010 ini head unitnya ada satu ya di tengah sini. Lalu di bawahnya ini ada radio dan untuk pengaturan AC. AC-nya di sini juga udah otomatis ya, auto climate, sorry. Oke. Di sini layarnya AC ya, temperatur. Lalu ini ada blowernya di sini. Lalu di sini untuk radio, di sini ada radio USB, CD, lalu ada GPS-nya juga.
Kalau yang ini harganya lebih terjangkau. Ini sekitar 175 juta. Dapat mobil Honda Accord sedan mewah. Kita lanjut ke belakang lagi, di sana masih banyak mobil. Yuk. Ada mobil Fortuner tipe G 2012. Ini udah ada tambahan turbonya. Lalu di belakangnya ada Toyota Rush 2012. Mobilnya cakep. Bannya juga masih tebal-tebal semua. Dan fotonya ini juga keren ya. Lalu di belakangnya ada Avanza Veloz 2014, Toyota Agya 2014, Matic manual kita punya. Lalu ada Grand Livina 2013 XP Matic. Lalu kita punya Innova Diesel 2014. Mobilnya cakep, KM-nya 75.000 yang ini. Oke, tadi kita kan udah jalan-jalan, udah lihat-lihat mobilnya juga, stok mobil apa aja yang ada di showroom Jati Motor. Dan jika Anda berminat dengan mobil kami, langsung hubungi saya di nomor saya. Udah saya taruh di deskripsi di bawah. Dan kalau ingin sharing tentang mobil, boleh silahkan. Dan terima kasih telah menyaksikan video saya. Jangan lupa subscribe dan like. Dan jangan lupa komen juga. Terima kasih atas perhatian Anda dan sampai jumpa.